Chaymanta rimanchik riki ayacuchanoñachu haya aya limeñañam nispakunaña, está bien. Paypas kay Vilcashuamanpi tarikuykusqa hinaspa paypas chay willakuyta riki chaqchurimullan. Mana chayllachu kay tía María nisqanmanta rimarisunchik, kay mineriamanta rimarispaqa chaymantawan rimachaykusunchik. Ña chay empresa tía María qayna punchawpaq riki qayninpa viernestaraq chaqchuykamurqa, incluso ñawincharqanchik kaypi, hinaspa riki chay documento imanintaq. Ya como ña gobiernowan ña parlaykunikuña y kunanqa hawkayaykunña manaña movilizacionkuna kanñachu, llaqtapas manaña kuyunñachu hawkaña kakuchkan porque kay gobierno protestaqkunataqa lliw riki tukuyta ruwarullan riki aw. Hinaptinqa ya kunan eso siqa llamkayta qallakuykusunchik ya lunes punchawmanta lliw trabajadorkuna este ya kutiykunaykichik yaykuykunaykichik llamkanaykichikkunaman. Pero ichaqa manaraqpas kay qallariyta puntakunata ñam tupuparuranikuña, kaylawan waklawan waskakunata chutaykuspam chaypi wakpi estacakunata churarqunakunikuña, chaypas parte de inversionmi nispa nin. Ya, pero ichaqa lunes punchaw, o sea, qayna punchaw lunes 1 de julio qallakuykunqa llamkay kallpawan nispa. Pero chay Valle el Tambo nispa sutichanku rikuwan Arequipa lawpi chay tía María chay uranpi rikaw paykuna mana munanchu chay empresa minera llamkananta. Chay Soter Perú nin chay rikaw mana hurqunan munankuchu porque chay hanapis kachkan riki yaku chaymanta tuqyamun. Kay tía María chay kanan chay hurqunanku chaymanta tuqyamun yaku. Y chaynintaq, claro, hanaykunamantapas mas hanayninkunaman tuqyamuchkan rikaw, pero chayninkunata pasawan natinsi chay yakuta riki lliw hachacharamunqaku, incluso proyectokuna kachkan amaña hachachananpaqmi desde chay hanay urqumanta tubowan apasaqku hasta lamar quchakama chay hacha yakuta. O sea, mana chay mayunku hachachananpaq lamar quchata hachachanqaku. Tal empresa minera, oh? Ama yakunku tukupunankupaqmi lamar qucha yakuta bombeasaqku hanaymi natinmi chay huk tuboñataq bombeanapaq yaku kan, huk tuboñataqmi urayman kutichimunqa chay hacha yakuta nispam chay proyectokunatapas presentarqaku, chaykunapas kachkan. Yuyachkani chaykuna presentación, incluso kachkan maquetakunapas chayna kananpaq. Chay yaku patachallantam rinqa, manam dañanqachu nispakuna prometenku tukuyta llaqtaman, engañanku awqillaykuna. Pero chay Valle el Tambo nisqan wawqillaykuna pallaykuna, chaypim tarpunku tukuy imata, chaymantam hamun kay llapa chay puka cebollakuna, machulla machu puka cebollakuna, Valle el Tambomanta. Chaymantam ripuchkan hasta Ecuador machu machu cebollakuna. Exportación, de exportación chay Valle Tambopi cebolla. Mana chayllachu caña de azúcar nisqankuna tarpuchkan, chaypim tarpuchkanku arroztapas. Chay wak Arequipa lawpiqa chay pues chaypi tarpuqkunapa chay arroz rantikusqankuqa baratolla wawqillaykuna, baratochalla. Hasta 90, 100 solesllapaqlla saco. Arroz hina hina chakra ruruchiqpaya mana riki tindapichu, hina chay productorpaya. Chayman tindaman chayaramun, tindapiqa 120 ña, chaymanta chay mayoristaman, mayoristaman chayaramun, chaypiqa 120 ña, chayman tindaman chayaramun, chaypiqa 150, chaymantaqa chay por minorista chaypiqa ya 200 chaynakunaña, 180 dependiendo chay según calidad rikaw. Wakpin tarpunku tukuyta chay Valle del Tambo nisqan chay yaku rik pasachkan, aw, mayu pasachkan, chay mayuchawansi chay Valle del Tambopi riki tarpunku tukuyta. Chaymi nichkanku kay tía María llamkayta qallaykun hinaptinqa chaymi tukurunqa hinaptin waranqantin waranqantin runakuna chaypi imawantaq vidankuta pasarunqaku. Icha chay empresa minera tía Mariachu uywanqa llapachanta. Allintaqmi chayna kaptinqa niykuchun y a ver, todos los del Valle del Tambo, cuántos comunidad, achka comunidadkunas mana chullachallachu, a comunidad con comunidad llaqtakunapas. Desde Lamar Qucha patanman chay mayu patannika hasta Urqukama. Ari kay Vinchos mayullataraq qhawarisunchik, Vinchos mayuta tupachisunchik, a ver, chay ura lindamanta, chay Paqcha mayuwan tupanakusqanmanta hasta wak Apachitakama, chay mayu patanpi hayka llaqtataq kachkan. Chay Valle Vinchos nisqallanpiraq hayka llaqtataq. Arizonata pasasun tukuy hanayman hayka llaqtata. Anchaynam kay Valle del Tambopis kachkan achkallay achka llaqta. Allintaqmiki ñuqamantaqa kanman kaynanpa rikaw, pero mana chay ñuqapa pensamientollaya mana chay cumplikunqachu. Chay empresa Tía María, chay Suter Perú niykullanman rikaw, ya señores, kaypi yachaqkuna, a ver, llapachallaykichikta, llapa comunero ciudadanota padronaykisunaykiku, kunapin pagasaykiku sapa killa sus 2000 soles, nada más, sapa killa, sus 2000 soles para cada comunero. Ya chayllawanña kawsakunkichik como funcionario, como trabajador, ya chay sueldoykichik kanqa. Qamkuna wañukunkichik, ya wawa churikichik chaywan chayta herenciata dejaykuptikichik, paykunapapas cada uno por 2000 soles, 2000 soles, mayor de edadnin lluqsirimunqa, todo nacido en Tía María, 2000 soles gananqa, 2000 chayataña, aunque barato eso, muy barato, pero está bien, killan killan allin. Ay, kachun ya 5000 comuneros, 5000 comuneros pa chay pagaptinqa, chay eso se pagachkanmiki, chaypis comunerokuna kusisqaraq. Ah, pagawasun killan killansi, dos nuestro, 2000 o 3000 soles. Ya hinaña apakuchunku chay chayllawanña chay kawsachakusunchik ya. Mana llamkaspa tiyaspa pupunchikta raskakuspallanchikña ganachakusunchik nispa. Chay eso aceptaykunmanku. Pero chayqa mana nunca pasakunqachu ñuqa. Ñuqa ya rimachkani yanqañaya, ñuqa yanqa rimaytaya chayqa chiqap yanqa rimaytaña rimachkani. Pero kunanqa imata ruranqa chay empresa Tía María hachacharamunqa yakunkuna. Chay metales pesados nisqanta riki chaqchuykaramunqaku rikaw. Y chaywan tarpurunqaku o chaywan parqurunqaku mana parqurunqaku llapa chakrakunata chay chakrapi llapa chay kawsaykuna, frutakuna, imakunapas cebollakuna chay metales pesados niyuq lluqsikamunqa hinaptin mana rantikuyta atinqakuchu hinaptin chaypi chay productores agrarios nisqankuna wakchayayman yaykukuykunqaku. Chayta munan kay gobierno y chayta munan chay empresa Tía María, porque chay Tía María empresa chay comunicado chaqchurimuspa ima nirqataq. Kunan hawkayarunña gobierno hawkayarunña gobiernowanña parlaykunikuña allinña kachkan ya, por lo tanto el lunes 5 no, primero de julio qallaykusunña llamk'ayta, ahora sí todo llaqtapas kunan kusisqañam kachkanku manañam harkakunqakuña nispa kunaraq comunicadotapas chaqchurimunku. ¿Qué tal llullas wawqichallaykuna panichallaykuna? ¿Ah? Pero imanintaq kunanqa convocan a paro.